Laimi nih missionary kan thlah hna tikah hin zei khi dah kan thlah hna tiah cun hi Bible theihnak hi atu i nang a biahal bantuk khan Bible theihnak i a niam deuhmi tlawm deuh a theimi tu kha mission ah kan thlah hna. I a sining taktak ahcun Bible a thei deuhmi hi kal khi rak si seh law cun rian kha ai lim deuh hnga. Mi kha luthuah lei nan vun ruahmi kha nan mawh lo. Asinain lettuai ah hin zeitindah um tiah cun sending organization ka ti lai i a thlahtu a phoihsi kha a thlahmi nakin a ngan deuh a hau ti kha zei zeitik hmanh ah philh lo awk ka si. I a mission a thawngṭha va chim ringawt ah khan cun hi BTh pa nak cun doctor pa nih khan a lim deuh ko lai nain controlling ah khan maka kha BTh pa nih khan sending organization kha mission a thlahtu phoihsipi kha zeitik hmanh ah a control ko ti lo. I hi lai hiti Laimi te zoh ahcun thlanglei Laitlang kal ko kha rian har bik cem ah kan ruah nain practical ah kha a har bik si lo. A har bik mi cu zung a um i fund vialte kawl in mifim le Pathian mi vialte city khuapi ummi minung hiti control tu kha uthong zapi nih ti khawhmi si lo cu doctor lawng si lo doctor pin ah khan mi hruai thiamnak laksawng a ngeimi nih tuah phun si caah khan ah nangmah zung na ṭhutnak sau tuk thlanglei Laitlang kal keimah ka ṭhu lai na ti si ahcun an in cawm kho lai lo maka kha nangmah nih ka thlen cun nan thlahmi pa kha maka sending organization nih khan a cawm kho lai lo zeicahcun zung ṭhut hi a rak harmi cu si. Philip a kal khi a fawi i zung ṭhut a harmi si. Ram in ka tahchunh si ahcun nihin ram i a ṭhumi cabuai cung i ral a domi khi tattanak in a let tam tuk in an fim an san cu. Ihmah cun tatta pa khi cabuai cung ah ṭhutter law na ralkap vialte khan thi dih lai. Maka kha kan hngalh lo caah khan doctor pawl kha mission ah kal law BTH pawl kha khuapi um seh nan ti tawnnak kha nan mawh lo ti kha atu hin cun na vun fiang cang ṭheo lai ti kha ka zumh. Cun pahnihnak ah ramdang i hika lei ummi keimah hi ramdang a tlawng cem pawl ka si lai i Laimi ah cun keimah nak ramdang a tlawng deuhmi hi an um si le khi mi tlawmte lawng si lai i keimah zong kai tel lai. Hi ramdang kan in tlawn hna hi a tam deuh cu sawmnak in a tlawngmi kan si. A pahnihnak cu nan kan sawm tikah hin kan Khrihfabu Pathian bia kan chim seh ti sawmmi zong kan um. A cheu cu kan khua kan ram i pastor a ṭuan vemi si caah kan khua kan ram hi rak kan hmu ve seh ti kanmah siaherhnak i sawmmi zong kan um. Cun a pathumnak cu te le fa i ka pa rak kan tlawng ve ti kha cu a um nain a tlawmte lawng a si. A tam deuh cu hi a phone invitation sawm chom lawng tein a rami kan si. Nan kan sawmmi hi nan kan sawm hrimhrim awk a si ti kha ka van chim duh fawn. Zeicahtiah cun nannih cu mivai, mipem nan si caah mipem cu hi ram harnak in ram ṭhatnak ah a pemmi nan si tikah nan sining nan i philh i kan in cawnpiak hna hi a hau bak chikkhat te kan van in dawi hna i asinain a fiangmi cu atu a ra laimi kum zeimawzat hin cun Laitlang i thawngṭha chimtu sawm hi duhsah tein a tla cang lai i ramdang ummi tu nih hin Laitlang hi nan kan tlawng ve cang te ko lai. A ruang cu tu cu fimhram nan i thok ve cang. Bible siang a kaimi zong tampi an um ve cang i tu kum zeimawzat hi cu Lairam i ummi thawngṭha chimtu nan kan sawm pah rih lai nain a rau ti lai lo. Laitlang ummi hi an kan sawm ti lai lo. Saherh i dah nan kan sawm ti dah lo ahcun Laimi sawm timi kha a zor cang lai. Kanmah tu nih khan ramdang kha kan in sawm ve hna lai. Kan in tlawnmi hna hi in tlawng hna hlah usalaw Malay te hna evangelist thawngṭha chimtu tampi nih in tlawng hna hlah usalaw ram thumnak nan va phak tikah khan Hruai zia zong nan thiam hnga lo, Khrihfabu dir zia zong nan thiam hnga lo, zeihmanh nan thiam hnga lo. Atu hi kan in tlawn lengmang hna nakin Pathian bia tampi nan theih i miphun ramdang zongah ningzak lo i Khrihfabu ngan pipi nan dirnak hi Lailei ummi nu le pa nih an in tlawn lengmang hna caah, an in sik lengmang hna caah a chuakmi theitlai an si ti kha tawiten chim ka duhmi si.